Сан метта шу хӀора дӀахӀоьттича, хьо метте тӀехь хьаэца и Къуръан. Ас доссийна а дац иза, ас яздина а дац иза. Хьаэца пайхамар дош, сан багара арадаьлла дац иза. 1400 шо хьалха пайхамар багара арадаьлла дешнаш ду уьш. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀаьхьара заман чохь цхьа декарий хир бу. Шайн тӀехууш хила йолчу хӀуманна тӀе а хевшина, говр хуьлийла иза, эмкал хуьлийла иза, машен хуьлийла иза, вайн бен яц. Маьждиг берте хьабогӀур бу уьш. Со Далла сужуде воьдуш ву маьждиг чу. Хьо маьрша дӀагӀо. Валлахи, хир бу церан хӀусамнаной, накха гуш хир ма бу церан хӀусамнаной. Аша бехк ма билла, элчано иштта хьаэлла-кх иза. Букъ гуш хир ма бу уьш. ОхьатаьӀча массо а хӀума гур ма ю хьуна церан. Валлахи, дац эцнехан Ӏибадат ша къобалдийр, боху Дала. Ша къобалдийр дац, вай гор оьхуш ду вай. Мичахь бу бусулба бутт тӀебеана хила болуш болу фарз беттан лерам мичахь бу? Базар довлий вай? Хьовсий вай, мел чӀогӀа лерам беш бу вай беттан? Тахана ас халкъийна хила волуш волу сан доьзалхо. Маьттаза духар а доьхна, цхьана боьхачунна Ӏеха а бина, сан доьзалхо сан карара а ваьккхина, дерг са цунна чу а диллина, ас кхиийна хила волуш волу сан кӀант иза боьхачунна дӀавигча, со муха хьан веза тӀаккха? Вай кхоьллинчу АллахӀ Делора бу оцу боьхачуннаш вай кӀентий хӀаллакбеш. Керта нус еанехь, эцу кӀанто цунна зуда ю иза, шу нус хиларх цунна зуда ю иза. Цо фарз духар тӀедогӀий, тӀедогӀийша иза, монашкийн духар дацара иза, цунна Дела реза хиларе. Деле ваӀда доьссина, Деле Къуръан нор дац и монашкийн духар. Бусулбанехан юьхь йора иза. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чохь хиъна Ӏаш волуш, Абу Бакр Сиддикъ, Дала шен хьокъехь Жабраил-малик доссийна, Къуръан аят доссийна. Абу Бакр Сиддикъ йоӀ элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чоьхьа ваьллачу хенахь, чоьхьа яьллачу хенахь, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедоьхна дуткъ бетара хилла, юткъ хӀума хилла цунна тӀейоьхна. Гатам боцуш меттиг гинчу хенахь, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, букъ берзийна цунна, вайна дукха везаш хила волуш волу, цо хьадеана хила долуш долу дин тӀаьхьа дезаш ду-кх вай. Элчано букъ берзийна цунна. Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Асма, там болуш дац хьуна бусулба дин чохь, хӀокху бараме хьо хьалакхеттинчул тӀаьхьа, хӀара юьхь, хӀара ши куьг доцург хьан гайта бакъо яц хьуна. Хьайна маттов АллахӀ Далла горгӀур ю хьо, Абу Бакр Сиддикъ йоӀ ю хьо бохуш. ВаллахӀи, хьан Ӏибадат къобалдийр дац хьуна». СубхьаналлахӀ! Доккха ирча хьал ду вайн тӀехӀоьттинарг. Кхайкхар ду шуьга, хӀай бусулба вежарий! Шайн ницкъ кхочуш балахь, уггар хьалха шайн хӀусамнаношна тӀера, тӀаккха шайн йижаршна тӀера дӀадуьйлалахьара вай. Вай нано вай дайшна карахь бу. Цаьрга хӀума олийла дац вай, ницкъ хӀума дойтийла дац вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элчан багара хьадаьлла дош ду шуна иза. Шуьга уьш ладугӀуш бацахь, «фадрибухунна», шаьш къонахий дуй гойтуш, еттийша царна, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма ловзабейша уьш. Виъ стаг жоьжахати вуьгу цхьана зудчо, виъ стаг шен да вуьгу, шен хьоме ву бохуш волу, ден махьар лазийча, даззане бӀаьргара хи дӀа а оьхуш долу йоӀ ю иза. Шен ваша а вуьгу цо, шен цӀийнан да вуьгу цо, шен кӀант вуьгу цо. СубхьаналлахӀ, цуьнгара богӀуш болу пайда и бу-кх вайна нагахь санна цунна луъучу кепара барамехь и дӀайогӀуш елахь. «Ар-риджал къаввамуна Ӏалан-ниса» ма боху Дала Къуръан чохь. Шу борш ду аьлла кхоьллина ду ас. Эцу зударшна тӀе хӀиттийна иштта къам ду ша шу кхоьллина. Эцу зударшна ма дикийтийша шаьш жоьжахати чу, боху Дала. Шен кхоьллинчу Делора шу чуьра ара йолуш йиш елахь, хаза аьлча и кхеташ яцахь, тохьа гор яхийтийша иза. ГӀаттадайша ислам дин хьал. Ма хьешийтийша цаьрга Дала шайна елла хила йолуш йолу хазаллица. СубхьаналлахӀ, эхь ма ду иза. Муьлхха шу уьш тахана араяьлча, я шу хӀусамнана, я сан хӀусамнана иштта араяьлча, Соьгара лалур дац кхечу кӀанта тӀе а вахана, цунна мел даьлла къамел деш хилча. Цхьаъ гӀатта лохур дац иштта соьга лалур ду алий. И къамел дойтархьама бен уьш арабовлуш ма бац иштта бовлуш берш. Шайн кхоьллинчу Делора гӀо дахьара аша бусулба дин дӀахӀиттош. И духар тӀедоха хьийзош хила болуш болу зударшка ма доха бохуш, дуьхьал а ма довлахьара цо. Валлахи, хала кхобуш хила долуш долу марха, гӀарт, гор ма бохуьйту цара, а? ТӀехь ма ду иза, субхьаналлахӀ. Далла дуьхьал муха даха дахка те вай? Шайн кхоьллинчу Делора шайн чохь долуш долу, исина долуш долу ийман. Шайн бусулба шун хьешкийра дӀадаккхале хьалха. Дала шайна делла хир долуш долу хаза хьекъал ца ма а даьккхиний, ийман тола дахьара аша. Дехар дора шуьга. Вай кхоьллинчу АллахӀ Делора вац со. Шу хӀоранах дог лозуш ма ву со. Суна а ма шу хӀоранах соьх дог лозуш вуй. Валлахи, ца лаьа шуна, со цхьаллиг вара, цхьаъ шу жоьжахати вай. Дуьгуш ду-кх цара вай эцу чу. Куьйга тӀера Ӏалаца хьан велла, хьо ма волал соьца хӀо метте чу. Ца лууш хьо дуьхьал гӀерташ валахь, хьан велла бохуш паргӀат, ницкъ а ца бо цара шайна вай жоьжахати чу дуьгуш. ЦӀе а белла гӀоьртина вай чу дига гӀерташ бац бела а боьлуш. Вай дуьхьал гӀерташ ду ма хуьллу, уьш бела а боьлуш паргӀат вай эцу жоьжахати чу гӀур бу. Дехар ду шуьга. Сан дан хӀума дац ма алийша. Валлахи, ду шу дан хӀума. Дан ма ду шуьгахь дан хӀума, хӀунда дац шуьга дан хӀума, а? Соьгахь ма ду, шуьгахь ма ду иза. Вай дуьхьал гӀоьртичхьана, жиммал, жиммал вай дуьхьал гӀоьртичхьана. ХӀинца сан хан дӀаяьлла, хан дӀаер ю велчхьана. Валлахь, хан ца яьлла. Рицкъ лууш вуй, Далла гор вуш вуй, хан дӀаяьлла яц цунна. Хан дӀаер ю, кийрара са гӀарт аьлла, Дала Ӏа а даьккхина, и чалха лаьтта дӀайижча, тӀаккха ер ю цунна дуьнен тӀера хан дӀа. Кхайкхар ду бусалба нахе, Дала а, пайхамара бохуш хила долуш долу дашна тӀаьхьадазар. Дала шен сийлахь долуш долу Къуръан чохь и духар цара шайна тӀелатадойла аьлла-кх Дала. И духар тӀелатадойла цара шайна. Мел чӀогӀа катоьхна хьо цаьргара хьадаккхарча, и тӀера хьадер доцчу эццул тӀелатадойла цара иза. И тӀелатадайтийша цаьрга. ТӀаьхьа дац шуна. ХӀинца и тӀаьхьа дац шуна. Кхана ду, кхана Ӏийча, кхана Ӏийча, лам ур бохуш, хьан дӀатеттахь, тӀаккха гуттар тӀаьхьа и хир ду. Ас иштта маьттаза алар, ас иштта чӀогӀа алар, суна къинтӀера довла. Парз мархий бутт бу шуна вайн тӀебеанарг. Цара хӀокхул лерам беш бац шуна иза парз мархий беттан. Валлахи, бац. ХӀокхул озарш оьхкина. Ӏадар хьажан хьо царна и тӀехъяьлла дӀаяхана, и къакъ а къера яжий, Ӏадар хьажа мекъала дӀайолуш яц. 1000 рублей, 2000 рублей доьхуш долу Ӏадар шоьций, духар эца аьлча, духар эца ахча дац ца а бохуш. Басарна подарна юкъа бахана шайн дегӀа да кхоьллина чӀор ца къаьсташ, эццул юкъа бахана бу уьш басарна подарна. Ма гӀерта царна дуьхьал, Делан ваӀда воьссина, Делан Къуръан вур ву и дин, хьеша дуьхьал ваьлла стаг ма ву и дин, и духар тӀе ца духуш дуьхьал ваьлла хир волуш волу стаг. Валлахи, ву дин дуьхьал ваьлла, Делан мостагӀа ма ву иза. Ша ву вац ца хууш. Кхоьллинчу Делора бу-кх. И парз духар тӀедоьхча, меллиша шен йоӀе тӀе а вахана, ахь хӀун дай йоӀ?